Kuyanakuy, amarse, quererse, adorarse. Juliancha Anachawan kuyanakun. Julián y Anita se quieren. Julianqa raymipim Anachawanqa riqsinakura. Julián y Anita se conocieron en una fiesta. Cuando me vaya lejos de tu lado, cuando me vaya Julianpaqqa Anachanqa sunqu rurunmi. Para Julián, Anita es su corazoncito. Julianchaqa kusi kusisqallañam kunanqa purikun. he muerto, escucharás que yo ya he muerto, buscando Ahora Julián camina muy alegre. siempre tu dulce amor. Kunanqa Julianchaqa Anachanpiwanmi raymikunapi tusukun. Julián y Anita ahora andan bailando en las fiestas. Llumpaytam Julianchaqa Anachantaqa kuyakun. Julián lo adora demasiado a su Anita. Anachanpas anchatam kuyakun Julianchantaqa. Anita también la quiere mucho a su Juliancito. Pobre tumba, ya no hallarás ningún cariño, ya no hallarás. Iskayninkuchá machuyanqakupas. De seguro, los dos también se envejecerán. Y rezarás una plegaria, y rezarás una plegaria. Manam kaynaña kuyanakuqtaqa qawaranichu. Triste nuestro pasado. Nunca he visto quererse así de demasiado. Las 4:20 que yo 20 hasta suyay. Kuyawankichu tikacha? ¿Me quieres, Florcita? Arí, kuyakuykim. Sí, te amo. Ñuqapas munakuykim. Yo igual te adoro. Kawsayniymi kanki. Tú eres mi vida. Sunquypim uywakuyki, te tengo en mi corazón. Amam saqiwankichu. Nunca me dejes. Manam saqisaykichu. Nunca te dejaré. Ama waqachiwaychu. No me hagas llorar. Muchaykuway. Dame un beso o simplemente bésame. Kuyayllapaqmi kanki. Eres muy hermosa, eres muy bonita o eres preciosa. Qamraykum kawsani. Yo vivo por ti. Yuyariy, kay kunan yachasqayki mana qunqanaykipaqqa llapa punchawmi rimanayki. Recuerda, para que no te olvides lo que has aprendido hoy, tienes que hablar todos los días.